Kau mati, kau juga mati. Waduh, masa kita kayak begini sih? Hah? Lihat aja, belum dapat untung, belum ada apa, dicopet, dibawa. Nanti kalau mejanya semua dibawa, kita mau makan apa, Mas? Kurang ajar sama anak tahu diri. Hah? Oh, coba mau makan apa ya? Ya kan bukan salah saya, Nyonya, emang kagak ada dagingnya, ada tulangnya doang, mau diapain? Acting deh. Lu mesti ini. Omes! Eh, Omes! Kira-kira lah kusut nyodok sama sedotan, lu gila lu. Jam berapa, Mas, sekarang? Udah jam 9. Udah siang hari bolong. Lu masih tidur. Kerja! Waduh, kayak nyonya aja lu. Eh, lu juga kan lu kerja di sini. Gua dari pagi, gua dari beduk subuh, udah begawe, udah matengin, udah segala macem-macem. Bersihin-bersihin. Nah lu jam 9 baru nongol. Ngapain aja lu? Emang takdir lo, Mas. Kita tuh udah dibagi-bagi kerjaannya. Gua nerima tamu, lu kerja dari pagi. Emang begitu. Gimana sih lo? Enak aja lu, mau untungnya aja yang enak, ini mana dandan lu. Gua bagian capek lu. Sembarangan lu. Nah, itu tuh masih berantakan. Eh, makanya kalau kamu masih berantakan, bantuin. Jangan dandan gitu. Waduh. Bukan kerjaan gua. Lu jangan cari ribut gitu deh. Gua aduin lo sama nyonya. Eh, ngadu, siapa yang takut? Ngadu, siapa yang takut? Ngadu, siapa yang takut? Nyonya! Nyonya! Nyonya Tata! Nyonya! Kenapa sih, ah? Diangkat. Omas, seperti biasanya, Nya. Omas, lihat dong. Ya ampun. Omas. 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 Bangun dong, kurang ajar amat ini anak. Hah? Udah dikasih kerjaan. Nggak inget loh, bulan lalu lu di mana? Tukang ngamen. Udah untung gua kasih kerjaan gini malas-malesan. Lu belum siangin ikan, cuci piring lo panci-panci masih hitam. Huh? Kan saya udah kerja, Nyonya, dari beduk subuh. Kerja apa? Kerja apa? Ini lihat aja nih, masih putih-putih nih tehel. Iya, Lu iya, pel. bohong, Hah? bohong, Kalau nggak iya. bersih, jilat pakai lidah lu. Gua udah bilang, gua tuh nggak kuat ngadepin lu. Emang saya ikan sapu-sapu suruh jilatin ginian, Nyonya. Nih dia nih yang baru datang. Bantuin saya dong. Saya Loh. dari pagi, dari subuh, udah saya udah ngepel belakang, nyuci piring, Bohong, terus segala nya, macam nya. saya kerjain. Lihat tuh, Nya, tuh. Berantakan kan? Lu yang lebarin, kurang lu. Pungut. Pungut. Kurang ajar nih anak ya. Nyonya tuh dari dulu udah bilang sama lu ya. Kalau tidur tuh mestinya di belakang, di atas genteng. Ini lu antena aja belum dibetulin. Hah? Gua udah bilang. Antenanya, antena belum dibenerin Kalau tuh. dia kan lain, dia kerjanya di rumah tamu, PR. Lu tau PR kan? Nah lu PR, pembantu rumah tangga. Ngerti? Hah? Lu tuh bikin sakit hati gua, Omas. Hah? Aduh. Laginya. Laginya. Itu melengkungnya kurang. Aduh, Omas, ya ampun. Udah buruan deh, Mas. Kerja. Kan Nyonya juga mau ke salon. Eh, lu jangan ngajarin doang. Lu makanya lu pagi-pagi mesti datang. Jadi biar rapi semua. Jangan gua melulu. Tuh, belang bonteng putih-putih itu kan lantai. Lu Lah bersihin. emang lantainya begini kurapan. Eh. Di belakang tuh ayam lu belum siangin. Ikan, masa ikan dagingnya dibuang, tulangnya dikumpulin? Hah? Kurang ajar amat lu, Mas. Gua kan beli pakai duit, bukan pakai daun. Aduh. Assalamualaikum. Gua mau makan yang paling enak. Pokoknya gua lapar banget. Dari kemarin gua belum makan. Sekarang gua mau makan. Ini mana waitersnya, mana pegawainya, mana gimana sih? Ada tamu diladenin. Tuh, Bukan Mas. jadi diemin aja. Hah. Ayo, layanin, Mas. Eh, orang-orang, gua pesen makanan nih. Tuh. Nggak Lu ada orang-orang lu. Nggak ada orang-orang, ada nih. Lu orang-orang. Udah semua bekot. Udah cepet kali gua mau pesan makanan. Ini menunya mana menunya? Ada pesanan apa? Makanan apa ini? Menunya, menu. Dia Lu kan udah tahu menu di sini, lu pakai nanya segala macam. Lu kan langganan udah, Mas. Ayo, bilang aja menunya belum disiapin. Emang belum, dia mah nggak kenal menu. Lu mau apa menu? Ada tumis kain kafan, ya. Terus ada semur lidah, ya. Ada sop buntut. Hah? Komplit di sini. Ini dengerin nih, udah nih gua sekarang gua mau makan, gua minta sop tulang. Tapi tulangnya gua minta yang lurus-lurus, potongnya cuma 5 cm ya. Yang banyak dagingnya di ujungnya gua nggak mau ada minyaknya. Oh, Udah. ada ikan, kalau perlu ada daging ikan paus. Ayo dong, ini dong menunya mana gitu yang baru, masakan yang terbaru. Bumbunya juga pakai minyak wijen gitu loh. Ah, lu pakainya minyak zaitun, minyak sawit gimana? Itu lumayan kan buat kulit. Gimana sih? Ini kan buat makanan. Nah, lebih bagus lagi pakai minyak krem loh. Jadi makanan dikit. Aduh, saya suka deh kalau pakai minyak Udah ya krem. Cepetan deh, saya dengerin Nyonya ngomong makin pusing kepala. Pokoknya saya Nyonya. mau makan. Kelihatannya ahli sekali ya. Oh, dia emang ahli. Ah, ini satu lagi. Nyonya punya pegawai kayak gini mesti dilatih. Masa saya masuk teriak-teriak, mestinya dia ngeladenin saya. Mau apa, mau gimana. Nah, tamu datang dia malah pergi-pergi, malah dandan, bawa bedak kemana-mana. Mestinya dia Ajarin ngeladenin Nyonya. tamu. Begitu dong gini ya. Kalau misalnya ada tamu nih, coba mau lihat. Nih, gue tamunya nih ya. Iya. Coba kalau ada tamu senyum. Kurang lebar. Lebar lagi, lebar lagi, lebar lagi, lebar, lebar, lebar. Mau kemana? Mau keluar. Apanya mau keluar? Baru disuruh gitu aja udah mau keluar, belum juga selesai. Yang bener dong. Yang bener. Nih, sekali lagi ya, kalau misalnya kayak gua nih, ada tamu nih. Iya. Selamat siang. Mau makan apa? Mau daging? Eh, Mau sayur? Nona, nona. Aduh, ini kafe bukan panti pijat, maaf. Gimana mau laku coba kafenya? Nah, ini punya nyonya modelnya kayak ikan ayam kalkun. Sembarangan. Rambutnya kayak begini. Coba lihat nyonya lihat tuh. Tuh, lihat. Ini ada kalajengking tuh lagi beranak. Sudah siap. Makan Oh, lagi dah, sudah siap. Silakan Nyonya dimakan. Siap, siap, siap. Ini posesif banget kan? Siap, siap. Tuh, boleh saya mah siap. Enak kan? Enak kan? Enak kan? Kok ada gigi palsu? Ini gigi palsu siapa? Hah? Lu mau bikin gua mati? Lagian gua bilang, "Ah, ini kok tulang semua, dagingnya mana, Omas? Bawang daunnya mana? Seredinya mana? Sambalnya mana? Ini kok kayak begini? Ini salah itu ada gigi palsu siapa lu masukin? Lu mau bikin gua mati? Kalau sampai keselak ini gua masuk rumah sakit, siapa yang mau ngasih duit buat berobat, Omas? Kalau nyangkut di sini leher gua jadi pecah. Operasinya kan mahal, mesti operasi plastik, Omas. Gimana sih lu? Aduh, ini gigi palsu siapa lu bener-bener Wah, keterlaluan. gobloknya Omas Gua ini. ya. Tahu gitu gua masukin surat kabar. Biar semua orang tahu kalau warung ini tuh mau ngebunuh orang. Iya tuh, Mas. Jangan dong, Nona. Oh, Mas, kamu bikinnya bagaimana itu? Malu-maluin. Siap tulang. Itu semua tulang saya kumpulin di situ. Tapi ini tulang nggak ada dagingnya. Ini lagi apa? Lu mau ngebunuh gue, Mas? Aduh, lu tega-teganya lu, Mas ya. Itu kan gigi kan termasuk tulang juga bukan? Lu jangan kurang ajar, Oma. Aduh, gue udah makan hati sama lu deh. Senin kemis gue mati, mending meninggal. Aduh, mendingan gue mati deh. Punya laki lima, mendingan kawin lagi. Goblok dianya. Goblok, goblok. Lu yang pinter bukan lu tadi yang bikin. Dia kan kerjaannya lain, Om. Gue kesel banget sama anak ini. Ajar lu, Mas. Masalah. Gue kesel sama lu. Bagaimana coba kita mau? Ya saya kan nggak tahu nyonya. Kata nyonya katanya itu apanya apa sop tulang itu kurang bagaimana? Kurang tulang bagaimana? Apa kurang tulang saya? Itu kan ada resepnya di belakang, ada resepnya. Lu pakai resepnya. Nyonya, besok gua mau masukin ke semua surat kabar kalau restoran ini jangan pernah datang ke sini karena tujuannya mau ngebunuh para pelanggan. Apalagi punya pegawai kayak begini, punya pegawai kayak gitu, semuanya nggak ngerti, nggak tahu aturan, nggak heran deh. Otak lu tuh di mana? Otak lu kecil kali ya? Ya otak saya kecil, kalau gede masih kebangetan pinter, dia pinter gimana? Pokoknya gua nggak mau tahu deh kalau caranya kayak begini, marah gua. Marah, nggak suka, dan gua nggak akan mau datang ke sini lagi. Nggak akan gua datang. Ngapain gua datang ke sini kalau cuma nanti gua akhirnya mati, lebih baik gua pergi. Hei, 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 hei. Nah, itu bagaimana di kos semua? Kos semua. Gara-gara lu kan, Mas, lu sih ah. Tenang. Bila kau mati, kau juga mati. Waduh, masa punya pegawai begini sih? Hah? Lihat aja, belum dapat untung, belum ada apa, dicopet, dibawa. Nanti kalau mejanya semua dibawa, kita mau makan apa, Mas? Kurang ajar sama anak-anak tahu diri. Hah? Oh, coba mau makan apa ya? Ya kan bukan salah saya nyonya, emang kagak ada dagingnya, ada tulangnya doang, mau diapain? Begitu. Acting deh. Lu mesti ini dong, Mas. Lu mesti. Hah? Saya kan kagak tahu, kalau ada tulang, nah, kalau ada daging nyonya tadi saya potong di sono. Masih juga lu kurang ajar sama gua ya. Lu nggak inget lu kalau nggak ada, lu masih kecil-kecil mainin got lu. Hah? Maafin saya nyonya, saya nggak tahu. Aduh, jangan belaga nangis deh, Mas. Ah. Pakai nangis-nangis segala. Diem nggak? Diem nggak? Ntar tangannya gua nyiksa lu lagi. Hah? Acting dianya, acting. Gua diomelin mulu. Aduh, malu-malu begini. Saya kan kagak percuma nyonya dari pagi sampai tengah hari. Boro-boro saya istirahat nggak bisa istirahat nyonya. Tidur di situ aja saya Aduh, Mas. Aduh, bangun, bangun, Aman. Omas, malah digangguin deh, Omas. Gua nggak tahu gimana. Nggak mau, nggak mau. Aduh, Mas. Dia kalau naik kamu gimana? Hah? Kurang ajar ya bikin malu gue. Lu nangis ya biar semua tetangga ini ya? Hah? Udah tinggal aja deh. Ya udah. Diam nggak? Gue gebrak kursi nih. Hah?